Hola chicos de YouTube. Bueno, hoy vamos a probar slime con este jabón. Para el que no tiene jabón ni Ace ni Ariel, vamos a probar. Bueno, pone agua. Bueno, vamos a hacer la mezcla. Bueno. Bueno, acá tenemos, bueno, sentate vos, el agua. Necesitamos agua y bueno, este jabón le ponemos al agua un poquito de poco. Y casa la plástica. Lo revuelven. La concha de la iglesia que está allá abajo. Mira. Sí, funciona. Parece que sí funciona. Lo revuelven hasta que se hagan unas burbujas con tu copita. Bueno, una vez que lo revolvieron, yo creo que le falta porque tiene más agua. Nosotros le vamos a poner un poquito más de jabón. Ay, no me acuerdo, ¿no? Y lo revuelven de vuelta. Vamos a ver, nos dejaron en los comentarios de los antes videos cuando hacíamos slime que probáramos con esta cosa, con esta receta. Bueno, ya quedó ahí. Ahora le tenemos que echar plasticola. Esta es mi copita. Esperen que baje la plasticola. Yo revuelvo y vos haces ese coso. Vos echas eso. Revolvemos primero la plasticola. Listo. Ahora le echamos una cucharadita. ¡Mirá! ¡Que funciona! Funciona, chicos. Cuando no tenemos jabón, Ariel, podemos poner esto. Somos unas genias. A ver, un poquito. Sí, que se me ocurrió. Va, vos dijiste que teníamos ese jabón. Lo revuelven, chicos. Vas a hacer uno para mí. Pues. Sí. Pero creo que mucho le hicimos. No importa. Le ponemos toda tu plasticola ahí. Miren, chicos, se hizo el slime. No sabíamos, o sea, sí funciona. Así que lo pueden hacer jabón ala para la ropa. Que diga Rivere abajo. Yo sabía que tenía que hacer esto. Ahí lo dejamos porque me manché los deditos. Ay, toca abrir esta. Así que, chicos, funciona, lo pueden hacer. Miren. Se le pegó toda mi tapita. Funciona eso. Dice que se nos ocurrió. Sí. Chicos, no sabíamos nosotras esto. Cuando no tienen jabón, lo pueden hacer justo con blanco. esto. Dame, que lo uno el mío. Se lo une al de ella. Que es un poquito más grande. Ahora voy a hacer uno para mí. Con la misma medida. Sí. Creo que quedó muy así. ¡Ahí era! ¡Ahí! ¡Tramposa! Mira que tiene. ¿Tienes una figurita conmigo? No. Yo he hecho. No, ya hay ahí un poquito. Espera. Lo volvemos. Hicimos un poco para cada una porque no sabíamos si iba a funcionar o no. Pero ahora si no tenemos, podemos usar este. Ya Así que ahora no vamos a hacer más que dejar una arriba. Ah, sí.
Ala. Vamos a usar esto. Y no aquel. ¿Dónde está? Paso abajo el que esté. Un poquito. A ver. Yo agarro. Ahí ese pompisca. Está pequeño. Bueno, le van poniendo de poco en poco el jabón porque si no se les va a hacer muy duro. Porque si no va a quedar feo. Vamos a poner toda la plasticola aquí. Hola. Listo, ahora lo vamos a amasar. Uy, yo quiero todo lo que hay adentro. No. Está re pegajoso. Le falta un poco más, pero... Siempre no se pega la ropa. No, porque es para la ropa, boluda. Cierto. Yo lo voy a tapar antes que se me endurezca. Funciona el jabón para la ropa con agua. Uy, se cae la tapa. Funciona, chicos, lo Acá pueden queda pegado, hacer. mirá. No importa agarrarlo. Dame tu copita. No importa agarrar lo que está dentro. Viste, yo sabía. Miren esto, chicos. No se estira tanto porque, o sea, es chiquito, pero si lo hacen con la plasticola suficiente, se va a estirar súper. Y parece gelatina, miren. Yuy. Por más que lo hagan lo fuerte, se queda pegado porque es jabón. Y lo deja bien blanco porque es para la ropa, obvio. Así que bueno, nada. Si les gustó, denle like y suscríbanse. Bye.